fanteisio mwyaf wedi cael y cyfle i weithio efo arbenigwyr, defnyddio i'w gwybodaeth nhw, really, a cael nhw i gael input ar y gwybodaeth dyn ni wedi hel. Dwi'n meddwl fyswn ni wedi hel gymaint o ddata a nathon ni, os oes ni ddim wedi bod yn rhan o'r prosiectau yma gyda Cyswllt Ffermio. Oedd yn andros o fuddiol iddyn ni fod wedi cael y data yma i gyd. Oedd y canlyniadau'n well na beth ni wedi obeithio i gwir. Yn y flwyddyn gyntaf, dwi'n meddwl oedd yr conception rate efo'r AI wedi gwella 10%, lle mae hynny'n gwahaniaeth mawr i ni o ran genetics a buches. A ffindio gwendidau o fewn y fuches. O'n i'n gwneud y pelvic score o'r heffrod i gyd. Ti'n ffindio be lein o'r heffrod sydd efo'r pelvic score gorau a ti'n lincio hynny efo o'r EBVs wedyn gan helpu ni benderfyniad efo be heffrod i gadw, be werthu a be sydd i symud ymlaen. Diwrnod agored, wedi cael cyfle i siarad efo ffermwyr arall am beth ni wedi gwneud. Ti'n gweld o ochr ffermydd eraill hefyd sydd yn gweld o'r newydd hefyd. Ti'n gweld yn beth da cael bobl eraill yma i weld pethau, achos ti yma bob dydd yn gweld o. Mae rhywun ffresh yn y fewn yn sbio ar pethau'n hollol wahanol weithiau. Fydd yr Open Day yn gyfle da i fod yn rhannu'r canlyniadau ffermwyr eraill, so'r amser sydd wedi cael ei roed fewn gen non yn Cyswllt Ffermio yr advisors i gyd, ond beth da gallu rhannu'r canlyniadau efo nhw a dysgu gen ffermwyr eraill hefyd. Dyn ni wedi cael cyfleoedd ychwanegol hefyd o fod yn rhan o'r prosiect efo'r Cyswllt Ffermio. Hefo'r gateway, Lora 1 wedi mynd fyny, mae'r census get wedi cael ei gosod yma, a hefyd oedd yn rhan o'r soil carbon project, ac oedd yn ddorol iawn gwybod cael y canlyniadau yna lle, a cael rhyw benchmark i mynd ymlaen hefyd. Cyswllt Ffermio wedi helpu ni ar hyd y ffordd, wedi bod yn lot o help. Jyst cael rhywun yna ar ben draw ffôn, jyst i fatha arwain ni hefyd. Os ni'n bendant yn argymell i pwy bynnag sydd eisiau cymryd rhan i gymryd rhan, mae wedi bod o les mawr i ni ar busnes. Ac os oes rhywbeth ydych chi eisiau canolbwyntio neu edrych fewn o ddyfnach ar, mae cael Cyswllt Ffermio yna yn helpu chi ar hyd y ffordd. Mae'n cymryd bach o risg allan gan bod yna chydig o gyllid yna i fod yn helpu chi ar hyd y ffordd, ac hefyd fynd drwy'r broses a edrych ar y canlyniadau yn diwedd.